Welcome all in our integrated mathematics channel. So in this lecture we are discussing about mean value theorem. So this is our third mean value theorem, Cauchy mean value theorem. So statement of this theorem is that if f of x and g of x are any two functions, we have given two functions f of x and g of x, both are functions of x, such that they are both f and g are continuous in closed interval ab and differentiable in open interval AB. And third condition is that g of x is not equal to 0 for any x belongs to open interval AB. Then there exists at least one point C in open interval AB such that f of b minus f of a divided by g of b minus g of a is equal to f dash of c divided by g dash of c. Okay. असं हे स्टेटमेंट आहे कॉची मीन व्हॅल्यू थिअरमचं. एफ ऑफ एक्स आणि जी ऑफ एक्स या ठिकाणी दोन फंक्शन आहेत. याच्या अगोदर आपण रोल्स थिअरम बघितला आणि लॅग्रेंजेस मीन व्हॅल्यू थिअरम बघितला. त्या ठिकाणी सिंगल फंक्शन होतं, इथे दोन फंक्शन असणार आहेत. हे दोन्ही फंक्शन सिंगल व्हेरिएबल एक्सची असणार आहेत आणि ते डिफाइन केलेली असणार आहेत क्लोज्ड इंटरवल ए बी वरती. तर हे दोन्ही फंक्शन त्या क्लोज्ड इंटरवल ए बी वरती कंटिन्युअस असली पाहिजे आणि डिफरन्शिएबल पाहिजेत ओपन इंटरवल ए बी वरती. त्याचबरोबर जी ऑफ एक्स हा नॉन झिरो पाहिजे. ओपन इंटरवल मधली कुठलीही एक्सची व्हॅल्यू आपण घेतली तर त्या व्हॅल्यूला जी ऑफ एक्सची व्हॅल्यू ही नॉन झिरो असणं गरजेचं आहे. आणि मग त्या केसमध्ये त्या ओपन इंटरवल ए बी मध्ये कमीत कमी एक तरी पॉइंट असेल की ही कंडिशन तो सॅटिस्फाय करेल. म्हणजेच काय, एफ ऑफ बी मायनस एफ ऑफ ए डिवायडेड बाय जी ऑफ बी मायनस जी ऑफ ए इज इक्वल टू काय येणार आहे, एफ डॅश ऑफ सी डिवायडेड बाय जी डॅश ऑफ सी. ओके, तर याच्याशी रिलेटेड पहिलं एक्झाम्पल आपण बघूया. फर्स्ट एक्झाम्पल बिकम इफ in the Cauchy mean value theorem f of x is equal to e raised to x and g of x is equal to e raised to minus x, then we want to show that c is the arithmetic mean between a and b. तर या ठिकाणी आपल्याला Cauchy mean value theorem यूज करायचा. f of x आणि g of x दोन फंक्शन दिलेली आहेत आणि याच्यामध्ये जो c असणार आहे आपला तर तो a आणि b चा arithmetic mean असणार आहे आपल्याला प्रूव्ह करायचं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल गिवन थिंग, सो वी हॅव गिवन f of x is equal to e raised to x and g of x is equal to e raised to minus x. So these are two given functions and we have given x belongs to closed interval ab. Okay, so therefore take derivative of this function. We require derivative also. So derivative of f of x means derivative of e raised to x is e raised to x. Then derivative of g of x means g dash of x become derivative of e raised to minus x is e raised to minus x into derivative of minus x which is minus 1. So we get g dash of x become minus of e raised to minus x. And now by Cauchy's mean value theorem there exists C in open interval AB such that f of b minus f of a divided by g of b minus g of a is equal to f dash of c divided by g dash of c. So this implies put value of f of b, f of a. So we have given f of x function which is e raised to x. So replacing that function x by, first replace b minus replace x by a divided by g of b become e raised to minus b. By replacing x by b we get e raised to minus b minus g of a become e raised to minus a. g function मध्ये x च्या फंक्शन मध्ये x च्या ऐवजी a रिप्लेस केलं is equal to f dash of c. Our f dash of x is e raised to x. So replacing that function x by c we get e raised to c divided by g dash of x is minus of e raised to minus x. So replace x by c. We get this equation. And we want to find value of c from this equation using this equation. Okay, equation use करून आपल्याला c ची व्हॅल्यू फाइंड करायची. So simplify this. We get e raised to b as it is minus e raised to a divided by, here power is with negative sign. So shift this to a denominator. E raised to minus b become e raised to 1 upon e raised to b minus e raised to minus a become 1 upon e raised to a is equal to
this minus sign as it is, e raised to c as it is. Shift this e raised to minus c toward numerator, we get e raised to plus c. ओके, ही खालची टर्म पॉवर टर्म वरती आली तर काय होणार आहे, पॉवरचं साइन चेंज होणार आहे. मायनस सी होतं ते प्लस सी झालेलं. नाव we get e raised to b minus e raised to a divided by, take subtraction of these two fractions. काय करावं लागेल इथं आपल्याला क्रॉस मल्टिप्लिकेशन यूज करावं. सो we get e raised to a minus e raised to b, क्रॉस मल्टिप्लिकेशन 1 into e raised to a, e raised to a, 1 into e raised to b, e raised to b, divided by product of denominator term, which is e raised to b into e raised to a. So this is equal to minus e raised to 2c. ओके, या ठिकाणी प्रोडक्ट आहे आणि बेस सेम आहे, म्हणजे पॉवरची ऍडिशन होणार आहे. c प्लस c 2c झालेलं आहे. आता हे उलटून म्हणून लिहणार आहे, हा फ्रॅक्शन मध्ये आहे. सो वी गेट e raised to b as it is minus e raised to a, and now reciprocal of this fraction become e raised to a plus b. ओके, इथं पण बेस सेम आहे, पॉवरची ऍडिशन होऊन जाईल. डिवाइडेड बाय this e raised to a minus e raised to b. I will write this separately and then I will simplify. So this is equal to minus of e raised to 2c. And now numerator and denominator contain same terms with opposite sign. Here is e raised to b minus e raised to a. So I will take minus sign common from this bracket. So we get minus of e raised to a minus e raised to b. Okay, minus sign common घेतलं, त्याच्यामुळे दोघांचे चिन्ह बदलले. प्लस होतं ते मायनस झालं, मायनस होतं ते प्लस झालं. आता या ठिकाणी बेस सेम आहे म्हणजे पॉवरची ऍडिशन होईल. डिवाइडेड बाय दिस e raised to a minus e raised to b as it is equal to minus of e raised to 2c. And now this will get cancelled. Now what is remaining? This minus minus also cancelled. So remaining term is e raised to a plus b is equal to e raised to 2c. These both terms are equal and their base is also same. That means power must be same. So this implies a plus b is equal to 2c. So this implies a plus b divided by 2 is equal to c. Okay, that means c is the arithmetic mean of a and b. Okay, दोन नंबर आहेत, दोन ऑब्झर्वेशन आहेत, त्यांची बेरीज भागिले 2 आहे, म्हणजे हे अरिथमेटिक मीन आहे. ओके, अरिथमेटिक मीनची डेफिनेशन सर्वांना माहित आहे. ॲव्हरेज मध्ये तुम्ही ते बघितलेलं आहे. या पद्धतीने अगदी इझिली आपण कॉची मीन व्हॅल्यू थिअरम यूज करून दिलेलं एक्झाम्पल सॉल्व्ह करू शकतो. ओके, now our next example on Cauchy mean value theorem is for the function f of x is equal to x square plus 2 and g of x is equal to x cube minus 1. Test whether Cauchy mean value theorem holds in the interval 1 comma 2, and if so find c. So first of all I will check given function f of x and g of x are continuous and differentiable. So given f of x is equal to x square plus 2 and g of x is equal to x cube minus 1, both are polynomial functions, therefore both are continuous in a comma b, which is equal to 1 comma 2. Okay, closed interval a comma b. So both are continuous. Now second condition, are these functions differentiable in given interval? So f dash of x is equal to derivative of f of x is 2x, and g dash of x means derivative of g of x, which is equal to 3x square, are finite. Okay, this is differentiable and finite in given interval. In open interval ab is equal to 1 comma 2. So second condition is also satisfied. Now check third condition.
is value of g dash of x, g dash of x which is equal to 3x square is non-zero. Okay, value of g dash of x is non-zero in 1 comma 2 for all x, for all x in given interval 1 comma 2. ओके, या इंटरवल मध्ये कुठली जरी व्हॅल्यू घेतली आपण x ची तर त्या डेरिव्हेटिव्हची व्हॅल्यू काय येणार आहे, नॉन झिरो येणार आहे. ओके, नॉन झिरो असणं गरजेचं आहे. या इंटरवल मधल्या कुठल्याही व्हॅल्यू साठी ती व्हॅल्यू नॉन झिरो आली पाहिजे. देयरफॉर f of x, and so therefore there exists, therefore by Cauchy mean value theorem, Cauchy's mean value theorem, there exists at least one c in open interval 1 comma 2, that means AB, such that f of 2 minus f of 1 divided by g of 2 minus g of 1 is equal to f dash of c divided by g dash of c. So there exists at least one point in our interval, open interval 1 comma 2, which satisfies this condition. So this implies what is value of f of 2. So put x is equal to 2 in given function. So we get 2 square minus 2, then minus put 1 in given function. So we get 1 square plus 2 divided by put x is equal to 2 in g of x. We get 2 cube minus 1. So here is plus sign. Okay, minus put x is equal to 1 in this given equation of g of x. So we get 1 cube minus 1. So this is equal to f dash of c. What is f dash of x? F dash of x is 2x. So replace x by c. So we get 2c divided by g dash of c x. Replace x by c. We get 3c square. And now simplify. We get square root of 2 is 4. 4 plus 2 is 6. Minus square root of 1 is 1. 1 plus 2 is 3. Divided by cube of 2 is 8, 8 minus 1 is 7, minus 1 cube is 1, 1 minus 1 is 0. So this is equal to 2 divided by 3c. And now in that way we get 3 divided by 7 is equal to 2 divided by 3c. Okay, now use simplify this. We get 3 into this 3c is equal to 2 into 7. So we get 9c is equal to 14, right? So this becomes c is equal to 14 divided by 9. Okay. So if this number belongs to our interval, open interval 1 comma 2, so this becomes 14 divided by 9 means 1.55. So therefore c is equal to 1.55 is greater than 1 and less than 2. And therefore c belongs to 1 comma 2. So this is required value of c, and definitely this value belongs to our open interval 1 comma 2. So in that way we can easily simplify given example by using Cauchy mean value theorem. Okay, एकदा व्यवस्थित बघून घ्या. Here I have given 3 examples for homework on Cauchy mean value theorem. So this is first example in which we have given f of x and g of x, and we want to prove that this a and b is the c is the geometric mean of a and b. That means our answer is c is equal to under root ab. Okay, पहिले example आपण सोडवले त्याच पद्धतीने याला सॉल्व करायचं. Next example becomes verify Cauchy mean value theorem for the function f of x is equal to sin x and g of x is equal to cos x in interval 0, pi by 2. या ठिकाणी c ची व्हॅल्यू येते pi by 4, जी की 0, pi by 2 मधली आहे. तिसरे एक्झाम्पल जे आहे ते एमसीक्यू आहे. पण या ठिकाणी आपल्याला f of 0, f of 2, g of 0 ची व्हॅल्यू दिली. f dash of x is equal to g dash of x दिलेला आहे आणि Cauchy mean value theorem यूज करायचा.
तर या ठिकाणी आपल्याला हिंट असणार आहे पा, हिंट देतो मी या ठिकाणी. आपला फॉर्म्युला यूज केला कॉची मीन व्हॅल्यूचा, तर काय तो एफ ऑफ बी मायनस एफ ऑफ ए डिवायडेड बाय जी ऑफ बी मायनस जी ऑफ ए इज इक्वल टू एफ डॅश ऑफ सी डिवायडेड बाय जी डॅश ऑफ सी. ओके, तर या ठिकाणी आपल्याला एफ डॅश सी आणि जी डॅश सी दोन्ही सेमच दिलेले आहेत. सो एफ डॅश ऑफ सी इज ऑल्सो एफ डॅश ऑफ सी बिकॉज वी हॅव गिवन these are same, equal, derivative are same of both the function for all value of x in interval 0, 2. तर या ठिकाणी मग हे कॅन्सल होते आणि मग याची व्हॅल्यू जी आहे ती काय येते आपल्याला 1 मिळते. आणि मग याच्यामध्ये एफ ऑफ बी म्हणजे एफ ऑफ 2, एफ ऑफ ए म्हणजे 0, एफ ऑफ 0, जी ऑफ बी म्हणजे जी ऑफ 2 आणि जी ऑफ ए म्हणजे जी ऑफ 0 या व्हॅल्यू पुट करायच्या आणि मग आपल्याला जी ऑफ 2 ची व्हॅल्यू आरामशीर मिळून जाईल. ओके, ते आरामशीर तुम्ही घरी सॉल्व्ह करू शकता. ओके, थँक्यू.